Nou'nn fer enn swa, nou'nn vinn dan laprezans de Die, enn bon swa ki nou'nn swazi, nou'nn vini. Mersi pou lafami, mersi pou Papa Sevelin ki isi kouma enn papa spiritiel, pe nouri nou, pe swegn nou. Me nou, nou isi, nou ena nou par a fer dan legliz de bann semans. Mersi pou tou bann fami ki la. Bondie, Zezi kontan nou. Donk tou sa bann louanz la, finn ena vreman, vreman, vreman dan sa bann louanz la, ena tou seki nou bizin. Ladan mem ena tou bann benediksion, ena louanz e ladorasion. Nou rantre, kouma laser ti pe sante dernie la, la, Bondie montre mwa dan sa verse la, la. Nek mo lir li la, nek ekoute ou. Kan li pe sant sa, sa verse la inn rantre. Atann, hein, pa bizin ouver, nek ou ekoute Ebre. Dan Ebre, toultan mo kontan dir sa parol la. Ebre 10, 11, wi. 1, zis ekoute. Kan li ti pe sant sa, laser la, li dir, exhortation à la confiance et à la fermeté de la foi. 10, Ebre 10, 19, ekoute, pa ouver. Ainsi donc, frères, puisque nous avons, moyennant du sang de Jésus, une libre entrée dans le sanctuaire. Ki nou'nn fer la dan sa louanz la, li mo rant dan le lieu très saint. Alor nou'nn fer sa louanz la ansam. San ou kone, ou fini rantre pou obtenir tou bann gras, tou bann faver ki Papa inn gard pou nou. Sa Papa Treo la inn gard pou nou, sa Zezi la, a ladrwat di Per, li pe intersede mem, li pe intersede mem, li enn avoka, li enn defanser, li enn... Pa les ou distrer, get deor, tousala. Les ou panse kaptif a lobeisans o Kris. Samem letan pou sot deor, kouma Papa dir, tou inn fini, inn fini bilao. Me fode pa ena sa parmi nou, an nou. Mo'nn dir ou la, kan laser pe sante, sa inn rantre la. Pou nou kapav rant dan le sanctuaire de Dieu, avek sa bann louanz dadorasion la. Tou sa louanz, dezertan louanz dadorasion la. Dezertan. Ainsi donc, frères, écoutez, puisque nous avons, moyennant du sang, akoz samem ou bizin lav ou lavi boukou avek le sang de Jésus. Dan ou lakaz, dan legliz, kouma ou rantre, lave. Ou pa kone dan ou konsians, li dir dan Proverb 9 la, lakonsians la. Konsians la. Presque tout, d'après la loi, est purifié du sang. Sans effusion du sang, pena pardon. Me travay avek lavi la, avek disan Zezi. Amen. Nou kontigne. Proverb 8, verse 17, koumanse pou montre nou ki valer ki Bondie kontan nou, ki nou valer, bann fami de Die. Ki nou valer. Nou ena enn gran valer devan lizie Bondie. Zanfan Bondie, fer lalians. Si to'nn fer lalians, glwar a Die, seki pa ankor fer, li bizin al plonze dan lo di batem, li leve, Lespri Sin ranpli li, lerla li swiv Zezi bien. Letan li swiv Zezi bien, ena bann promes ki pou akonpagn so lavi, toulezour de so lavi, li pou akonpagn li. Toulezour, li pou akonpagn li. Alor, Proverb 8, verse 17. Ale, ok. Mersi Segner. Toultan mo kontan dir sa parol la, parski nou bizin viv ladan. Parski nou kone, nou pe kone, nou pe konsian, kisannla ki'nn kontan nou, kisannla ki'nn kontan nou. Zezi ki'nn kontan nou, bann fami de Die. Hein? Li'nn kontan nou. Amen. Alor, 8, verse 17. J'aime ceux qui m'aiment. J'aime ceux qui m'aiment. J'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent. Nou pe rode, nou pe serse Bondie toulezour dan lapriyer, dan lezenn, dan lapriyer, dan lapriyer, dan lalouanz, dan lezenn, dan Labib, nou pe serse. Ceux qui cherchent me trouvent. Avec moi sont la richesse. Apre ki ena? Ena richesse, ena laglwar. E le bien dirab e lazistis. Bien dirab, pa zordi ou gagn dibien, apre demin dibien la inn fini. Non, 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 pou nou non. Zanfan de Die, legliz de bann semans, pa pase avek lepep, non. Mo pou konfes sa toultan, sak minit, sak instan. Alor, mon fruit est meilleur que l'or et l'or pur. So bann fri de Lespri, so bann fri ki li donn nou, fri natirel pou manze e fri de Lespri ki li donn nou pou viv. Galat 5, verse 22, ou lir sa dan ou lakaz. Ena de kalite fri ladan. Ena de natir ladan. Ou servi sa natir la. Ou pou trouve sa ki li koz sa natir, sa fri la la. Sa fri la. Galat 5, verse 22, ou lir li. Alor, sa de fri la, ena de kalite fri ladan. Ou bizin swazir enn fri ki ladan, ki ou bizin viv ladan. Alor, mon fruit est meilleur que l'or, que l'or pur, mon produit est préférable que l'argent. Je marche dans le chemin de la justice, au milieu des sentiers de la droiture, pour donner des biens à ceux qui m'aiment. Ou la se matin parski ou kontan Bondie. Akoz sa ou la se matin. Akoz sa nou la se matin. Akoz nou kontan Bondie. Nou'nn fer enn swa. Enn swa. Mart ti fer, Mart, Mari, Mart inn fer swa pou okipe, me Mari inn fer swa pou res dan lipe Zezi. Bann fami de Die, li tro inportan sa pou lafami ki'nn fer lalians, ki'nn pran batem, enn zour dan lasemenn, enn zour, petet lasemenn pe travay, pa gagn letan, ena pou okip boukou zafer ki nou bien, bien, bien konpran. Me ena enn zour bizin pou Die, hein? Amen. Gard sa bien, bann fami de Die. Gard sa bien. Pour donner de bien à ceux qui m'aiment. Pour donner, ou bizin kontan e pou ranplir ler trezor. Trezor, bann fami de Die, bizin gagne avek Bondie. Bizin gagne, bizin gagn tou seki bizin gagne. Ale, nou ouver nou la, ou'nn bien konpran la ki li'nn dir la? Li'nn dir koumsa, j'aime ceux qui m'aiment. Ki nou bizin fer? Ale, repons aster la. Mo bizin kontan mo Bondie. Mo bizin dir sa dan ou labous, mo bizin kontan mo Bondie. Li bizin priyorite, Matie 22 dir, kontan Bondie avan tou. Ou kapav ena tou, me ou Bondie bizin premie ladan. Ou bizin, ou met li ladan. Kot li pou reste li, li? Ou pa trouv li, li ladan li. Li dan sa leker la, li. To'nn ouver to leker, Labib dir, Apokalips 3, verse 20. Me mo vinn abite ladan, mo vinn soupe, mo vinn manze, mo vinn bwar tou ladan, to pa kone. To pa kone li ladan. Li ladan, li. Li ladan. Taler, papa ti explik boukou zafer lor Zeremi. Mo ena enn verse pou Zeremi pou done. Taler nou pou donn li, nou pou lir dan Malaki 4 la mintnan. Kikenn ki konn enn tigit lir, li bizin trap sa Labib la, li lir. Li pou gete, enn laglas, enn lekleraz, enn lavi ki pe rant dan ou ek sa tigit ki ou kone la. Ou konn boukou, gloire à Dieu, boukou pe aprann mem, pe vini mem, pe aprann mem, pe vini mem. Gloire à Dieu, ou al met, ou pran ou degre, me ladan osi ou pou pran ou degre. Ena sa dan Apokalips, hein? Alor, Malaki 4. Les mwa lir li lor Malaki 4, apre mo pou vinn lor 3 la. Alor, li dir, car voici le jour vient, ardent comme une fournaise, tous les hautains et tous les méchants seront comme les chaumes. Le jour qui vient embrasera, dit l'Éternel des armées. Li ki pe koze la, hein, avek Malaki. Alor, li dir koumsa, le jour de l'Éternel, et li dit l'Éternel des armées, il ne laisserait ni racine ni rameau. Bizin fer bon, bon, bon devan lizie Bondie, nou bann anfan de Die. Alor, mais pour vous qui craignez, sa ki mo verse, ki mo verse, ki mo verse. Mais pour vous qui craignez, craignez ve dir pena gagn per avek Bondie pou tou seki ou pe fer, ou bizin konsians ki ou pe fer, respe Bondie, mon nom s'élèvera et le soleil de la justice, et le soleil de la justice. E apre sa, si ou pe viv sa, mais pour vous qui respectez mon nom, Jésus son nom, qui au-dessus de tout bann nom, tout genou fléchira, tout lalang konfesra. Ou bizin met sa 2 Korintien 10, 4, ou met sa dan ou labous, kan ou trouv ou pe gagn bann sitiasion, ou pran sa verse la, me lerla lor la la, ou pou vinn la la, ou pou gete ki ou pou trouve pou ou. Mais pour vous qui craignez mon nom, s'élèvera le soleil de la justice, parski to pe viv dan enn respe to Bondie. Letan to pe viv dan, au nom de Jésus, to pe viv dan sa nom la, mon nom s'élèvera le soleil de la justice et la guérison, la guérison, tann sa bien, tou seki ena bann sitiasion ki dan lekor, nou pe viv dan trwa konpartiman, lespri, lam e lekor. Lespri, lam e lekor, sa lespri, lam e lekor, li net de nouvo. Me sa lekor la, lor later, li lor later, li. Taler mo pou dir ou lor later, sa lekor la, ou pe pran li swin. Ou pe pran li swin. Sak zour ou pe pran li swin. E oblize pran li swin. Pa neglize, pa negliz sa lekor la, pran li swin sa lekor la. Li dir ou la, la guérison sera sous ses ailes. Vous sortirez, vous sauterez comme les veaux d'une étable, comme une vache, comme un cheval, kouma nou dir, et vous foulerez les méchants, car ils seront comme la cendre sous la plante de vos pieds, au jour que je prépare, dit l'Éternel. Depi ki nou koumanse, nou dir, Bondie, j'aime l'Éternel. Nou kontan nou Bondie. Toulezour, kan nou ena kominion avek nou Bondie, Papa, nou Zezi à la droite du Père, e enn personn ki lor later la. Kisannla ki sa personn la sa? Ale dir, Le Saint-Esprit. Akoz sa li dir, lapot Pol dir sa dan 1 Thessaloniciens 5, 19. N'a pas attristé le Saint-Esprit. Li dir Efezien 4, limem li dir sa. Limem li dir sa. Nou priye, prese a lizie Bondie, me selman n'a pas attristé Lespri Sin. Gagn li, koz ar li, konvers ar li, dir li, koze. Get li dir la, n'a pas attristé li, 2 Tesalonisien, lapot Pol pou dir sa avek bann Tesalonisien, avek bann Efezien. Me azordi, nou osi, nou ena Lesintespri. To'nn fer lalians, be korama seke to, sak zour, sak zour, sak zour, sak zour, li pa vinn enn kou, sak zour, sak zour to konverse avek Bondie e to ena Lespri Sin avek twa. Aster to demann to papa kisaki to bizin. Au nom de Jésus, Zezi dir, li dir mwa arete dir li kontan nou. Parski nou, so bann zanfan, nou dan legliz de Bonne Semence, Papa Seblin avek lepep, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères, des sœurs demeurer ensemble. Se la ki li pe desann so benediksion an abondans. Zezi, Papa ti sit sa. Kot li trouve sa? Psaume 133. Si ou lir li, ou pou trouve. Be, si enn kikenn kapav lir sa vit, Psaume 133 la, parski Papa ti sit sa, nou bizin sit li, parski tou pa ti la zedi. Bizin dir, parski pa tou ki ti la zedi. Apre, organize seki pa travay, tou sa. Vinn dan laprezans de Die. Seki travay, travay, seki pa travay, vini. Koze gras? Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour les frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe et sur la barbe d'Aaron, qui descend sur les bords de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Pour l'éternité, bann fami de Die, pour l'éternité, pou tou letan. Nou ankor lor later, nou perseverans, nou lesperans, nou ena avek nou Bondie ki nou pe fer, bann fami de Die. Mo pa ankor fini avek Malaki, mo pa ankor fini. Malaki 3, mo pou kontigne ladan, lor verse 7. Mo pou dir kelke mo ladan ki nou tro, tro bizin viv ladan, pou nou gagn tou nou bann benediksion ki nou pe atann avek Bondie. Bondie kontan nou li. Alor, depuis le temps de vos pères, vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous les avez point observées. Revenez à moi et je reviendrai à vous. Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Amen. Regarde ça, merci Seigneur. Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Mo pa sanze zame. E nou, zanfan Bondie, verifie bien nou lavi avek Bondie. Li dir, depuis le temps de vos pères, vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous ne l'avez point observé. Revenez à moi et je reviendrai à vous. Seki inn egare, inn al lwin la, bizin ramenn zot, ramenn, dir Bondie, ramenn zot leker ver twa, Segner. Sa, nou la, bizin fer sa lapriyer la pou lezin lezot, hein. Mwa abitie fer li, papa fer li, legliz fer li, tou lepep, nou kontigne fer li. Alor, si nou, nou pran enn par, nou swazir labonn par, nou vinn dan laprezans de Die, be nou kontan ki lezin lezot pa res dan egarman, dan lwin, kouma li dir la. Alor, dit l'Éternel, ena kapav ena bann sitiasion, zot travay, zot okipe, me pa fer pran sa pou enn labitid. Pa pran sa pou enn labitid pou laprezans de Die. Wi, boukou pou dir, mo ena Zezi dan mo leker, mo ena Labib dan mo lakaz, mo ena Die dan mo lakaz, mwa, pou mwa, personelman, pardon, pardon. Alor, mersi. Taler mo pou dir la kelke soz ankor. Ale, li dir koumsa la, dit l'Éternel, dir, et vous dites, à quoi devons-nous revenir? Dan ki nou pou bizin revini? Un homme trompe-t-il Dieu? Li pe tronp Bondie? Car vous me trompez. Malaki pe dir sa avek sa pep la, me azordi li pou nou sa, ekout bien. Li pou nou. Li pou nou, kot nou reviz nou lavi ladan. Araba seke debeka, nou reviz nou lavi, nou get nou lavi bien ladan, dan enn laglas la. Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez, et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Kot nou finn tronp twa? Dans les dîmes et les offrandes. La dîme et les offrandes. Tou seki travay, ekout sa bien. Tou seki travay, ou pa travay, ou ser sante, me ena enn me ladan, enn lobeisans ki mo garde ladan. Touzour, mo ti lir enn liv dan Jean-Louis Zayet, kan mo lir sa liv la, dan mo ti dan extremis, povrete extrem. Kan mo lir sa liv la, seki pratik ki mo fer ladan. Liv la, enn kikenn dir mwa, ou kone, mo ti rakont li mo lavi. Li dir mwa, pret li sa. Pa kone ki kote li ale, ki kote li disparet sa liv la, pa fer nanye. Pourvi li met sa an pratik. Mwa, mo met sa an pratik. Kan mo met sa an pratik, bann fami de Die, Aba Per, Aba Papa, kan mo kriy ver twa, to tande. Alor, Li dir koumsa, enn âme tranquille, Dieu, quand vous me trompez, vous dites, de kot mo'nn tronp twa? Dans les dîmes et les offrandes, vous êtes frappés. Ekout mwa bien, sa kikenn ki vev la, li ti ena de trwa ti sou, sa li ti ena li, hein, li ti mete la. Sa ti de trwa ti sou, li pran sa, li larg sa ladan. Me azordi, nou travay, nou gagn saler, nou travay, nou gagn saler. Pou Die, so priyorite. Sa toultan mo pou dir sa, parski mo ena sa dan mwa. Koman sa va? Wi. You rob me, you rob me. Alor, transmet li. Ok, alor, dan le dir, vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez, la nation tout entière. Malachi ti gagn sa bann dimoun, kalite dimoun la, sa lepok la. Azordi, dan nou lepok, ou avek mwa, nou pou bizin konn sa. Alor, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes afin que la nourriture dans ma maison. Dan ou mezon, dan ou lakaz osi, hein, pou ena enn debordman. Ou pou bizin tro boukou, me bizin tir-tire. Sa detourne. Me la, mwa, kan mo kone, ena dimoun ki mo kone detourne Bondie, sa donn mwa enn gran soufrans dan mo lavi. Mo res kriye kouma Moiz res kriye kanmem, so ser, so frer, so bann, mo res a fer apel, mo dir, Bondie, kisisa koumsa? To pa ti ena nanye, to'nn gagn kou, apre to, enn zafer mo pou dir zot, zot pa. Parol la pa ti zis pou lepep sa. Parol pou bann dirizan osi. Dirizan. Profet, sakrifikater, tou sa ki ti okip bann fonksion, parol la ti pou zot. Be, nou kontigne. Zisteman. Pli serye, pli serye. Pli serye la, mo pli serye la. Pa krwar mwa mo pe prese, mo dir zot, mwa, mo lir enn liv Zan, sa mem ki li bon, kan get lom de Die ti vini kot nou, nou ena nou lom de Die, li osi, boukou liv linn beni mwa, mo kontan ouver, ouver, gete, aprann, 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 aprann. Sa lom de Die ti vini la, dokter la, trwa liv la, li osi, li koz boukou lor la. Lor konsekrasion, lor zene, priye, lor done, pou kapav gagn tou seki ou bizin lor later. Ou dan povrete, wi, nou pase ladan. Apre, nou bizin sorti ladan. Bizin sorti, oh Segner. Bizin sorti ladan. Apportez à la maison toutes les dîmes, tout. Alor la, ou pou verifie sa, mo seri, mo bann fami. Alor, ou pou verifie sa. Lerla, li dir koumsa, mettez de la sorte à l'épreuve, mettez, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je ne prends pas pour ouver sa legliz desiel la, lesiel ouver, ki pou ferme, mo pa kapav avanse la, mo bizin, ala, mo, legliz desiel la, mo kapav al laba, mo dir legliz la ouver, ouver. Et je répands sur vous la bénédiction en abondance. Pour vous, je menacerai. Pour vous, mo pou menas si to pe obeir à celui qui dévore to lavi. Il ne détruira pas les fruits de la terre, les vignes de la, pa, nanye pa pou steril. E mo ena trouv sa kot mwa, mo res kot mwa 10 bann ane. Papa ti vinn beni mo lakaz, ti vinn priye dan mo lakaz, 10 an depi mo res dan mo lakaz. Kan mo get sa bann kiksoz ki ena, depi sa 10 bann ane la, lerla mo ena gagn sa, mo ena gagn sa pa, mo ena gagn sa mesaz la. Mo dir, inkrwayab, kan mo get sa bann zarb la, sa bann fritie la, sa bann, zis bizin lev lame ek lesiel, parski li dir koumsa, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, et je ne répands pas pour vous sur vous la bénédiction en abondance. Mo trouv sa. Amen. Amen, bann fami. Li pa pou mwa tousel sa. Azordi sa partaz la, li pou nou tou. Ou li pou nou tou. Lerla ou, dan ou benediksion, lerla ou personel, ou gete kot ou bizin fer bann kiksoz ki Bondie met dan ou leker pou fer, pou laglwar de Zezi. Amen, bann fami. Ou gete ou dan ou leker, li pou vinn rant dan mo leker, ou pou gagn lape, kan ou pe konsilte Bondie, pou fer bann kiksoz ki Bondie apel ou pou fer. Amen, bann fami. Ena boukou, boukou promes dan laparol de Die. Hein, ena boukou promes ki sa parol la deklar dan nou lavi, bann fami de Die. Selman linn dir, linn dir, lapot Pol dir, tou bann zanfan Bondie ena Lespri Sin. Fer de sort pa atriste li, pou gagn enn gran ed, enn gran koudme avek li. E koudme pou priye, koudme pou loue, pou adore, koudme pou intersede, pou gagn gran, gran koudme, pou gagn revelasion, pou gagne avek Bondie. Li pou donn nou sa dan le nom de Jésus. Amen. Wi, mersi Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou rann twa aksion de gras. Nou kontigne. Dan sa proverb la mem, kouma mo ti pe lir sa la taler la, nou pe lir sa soz la, ena boukou, boukou benediksion ki, kouma apele ladan, mo pou tire, non, non, mo pou dir enn zafer ki papa ti pe deklar lor Zeremi, so bann, enn profet, boukou traverse li fer avek, li pe fer lev de Die. Me li pe fer, me dimoun pa ekoute, fer boukou move ar li ziska li ti dekouraze net. Letan li dekouraze net, non, li dekouraze, parey kouma nou, nou pe persevere, persevere, pe dir, "Kifer pa pe gagn sa, kifer pa pe gagn sa, kifer mo konn Zezi mem, kifer sa, kifer mo gagn sa bann, tou sa bann eprev la, bann tribilasion, bann sitiasion." Me tousala ena sa, me selman nou sorti plis ki vinker, bann fami. Alor li dir koumsa dan Lamentasion 3, Lamentasion 3 la, li fini traverse la, li travers boukou, boukou soufrans, letan li vini, li vinn dan sa Lamentasion 3 la, bann fami, verse 19 la, lerla li examinn so lavi. Li dir, "Quand je pense à ma détresse, à ma misère, à l'absinthe et au poison." Li pans tousala telman li traverse. Bann pep, hein? Taler papa ti pe dekrir sa, li kapav dekrir sa enn tipe plis, parski sa Labib la ladan sa pou li. Alor, quand mon âme se souvient, so lam, quand mon âme se souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je repassais à mon cœur, ce que je me donnerai de l'espérance. Ce qui me donnera de l'espérance, kouma pou nou, nou pe persevere. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, pa finn fini so bonte. Redir mwa ankor, li kontan nou parski nou pe ekoute e nou pou gagn bann promes la. Nou pou gagne, nou gagne an parti, nou gagne mirak an parti, me nou pou gagn ankor seki nou pe kontign atann, nou pou gagne ankor. Taler nou pou fer bann deklarasion pou nou kapav gagn tou bann, nou pou gagn. Alor, les bontés de l'Éternel sont pas, pa finn epwize, so bonte, Bondie pa fini, so konpasion pa finn fini, pa finn, so term pa pase. Elle se renouvelle chaque matin. Akoz samem sak matin, ki ou fer? Sak matin kan ou leve gramatin, priye. Sak matin, sak matin, la get li dir, get la, la ki li fer la. Elle se renouvelle chaque matin. Ou bizin ou ena ou lavi konekte avek Bondie avan tou. Mo pa kone, se pa kelke minit, kelke segonn si ou le, parski ou bizin organiz tou pou al travay. Alor, sa ki bizin al travay, bizin degaze, prepar tou zafer pou al travay, ena zanfan, tou sa, sa tou nou bien konpran. Me, kouma li dir la, sa pou mwa, elle se renouvelle chaque matin, oh, que ta fidélité est grande. Li dir sa Bondie. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. Samem sa lam la, la bizin ena koneksion avek Bondie. Sa lam la mem, samem sa enn zour pou redemande kot li pou ale, to bizin fini kone sa. To dan enn preparasion, kouma nou dir, prépare moi, Seigneur, pour être un sanctuaire. Alor to fini kone, to fini kone, to viv to lavi kouma bizin viv. Alor mo pou get enn som la, lot Som 42, pou trouve ki li dir lor so lam. Alor li dir, L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je vais espérer en lui. L'Éternel est la bonté pour ceux qui espèrent en lui, atann lor limem. Pa al atann lor personn. Ena kikenn, si ou kapav fer li enn konfians, pou dir li, to kapav soutenir mwa enn kou, wi, mo kapav soutenir twa dan sa konba la, mo kapav donn twa enn ed. Mo kapav donn twa enn ed, me to lafwa pou fer twa triyonfe. Nou pou gete enn personn la, so lafwa ki fer li triyonfe avek Zezi. Zezi mem dir li sa, to lafwa ki fer twa triyonfe. Taler nou pou get sa la, si nou ena letan la, nou pou gete. Alor, li dir koumsa, c'est pourquoi l'Éternel a de la bonté pour ceux qui espèrent en lui, seki pe atann lor li, pour l'âme qui le cherche, lam pe cherse, dan lapriyer, dan lapriyer, dan kominion, dan la parole de Dieu, dan la louanz, dan ladorasion, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence et le secours de l'Éternel. Ou fini priye tou, lerla ou res trankil. Les Bondie koz ar ou, li pou koze, li pou koze avek ou. Ou pou tande, li pou donn ou bann revelasion, lerla, lor sa Labib la osi, kan ou ouver, li pou koz ar ou. Alor, il est bon d'attendre en silence le secours de, il est bon pour l'homme qui se déporte, est solitaire et silencieux parce que l'Éternel lui impose, il mettra sa bouche dans la bouche. Sa se, sa pou li, Lamentasion la, li ti fer bann zenn e priyer. Zot zenn e priyer ti enn lot kalite, pa kouma nou. Nou zenn e priyer, fer kouma Daniel. Daniel, li manz legim ek frwi. li manz legim ek fri, li pa koup sa repa la nanye, me li pran viktwar dan lafos o lion. Ekout mwa bien, bann fami, li fer sa, ou anvi zene, pa koup repa, non, pa res lestoma vid, dir, "Mo pe bwar delo, mo pe bwar delo, mo pe bwar zis delo." Non! Manz ou legim, manz ou fri, apre, get, priye, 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 fer konba, ou pou trouve, ou pou pran ou viktwar dan le nom de Zezi. Amen, bann fami. Sa, se sa nou lesperans. Nou pe persevere, nou ena enn lesperans avek Bondie. Ale, Som 42. Nou pou get inpe dan Som la. Oh wi, boukou, boukou. Sa David la, li fer lexperyans, hein. Li traverse, traverse, traverse. Apre, lerla, li pran so bann viktwar. Li pran so bann viktwar. 42. Alor, comme une biche soupire auprès des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi. Kontan Bondie, kontan so prezans inpe. Kontan li, kontan, get li dir, ainsi mon âme soupire après toi. Ey, isi mo ena enn ti som mo ti gagn kado, get enn serf la, li swaf li. Comme le cerf brame après les courants d'eau, ainsi mon âme auprès de Dieu, ainsi mon âme est soif du Dieu vivant. Nou bizin sa swaf du Dieu vivant. Get la, li enn serf ladan la. Li enn serf sa, li pe gagn swaf. Me kan ou swaf, kot ou ale? Dir mwa enn kou. Wi, papa. Wi, papa. So, bann zimaz, serf la rant dan delo net. Ah. Li sorti boukou delo. Oh, vre. Parski kan ou lir Som la, kan ou lir Som 42, David la, tou bann delo pas lor li. E tou delo pas lor li. Non, la, delo laba, li res anbor, pa gagn delo li. Pa gagn delo li. Dan bann labi angle, wi, bis la, li rant, parski si li 42 la. Wi. Li dir tou delo pas lor mwa. Wi. Li dir, pa res lot kote laba. Wi. Rant dan parol la. Rant dan parol la. Rant dan prezans Bondie la. Rant dan parol. Pa res andeor. La, serf la, li andeor la. Li andeor la. So vre zimaz, serf la, li rant dan delo. Rant dan delo. Oh, Per. Li dir sa, ainsi mon âme soupire après toi. E bann fami, kontan Bondie, kontan so prezans. 7. Wi. Delo pas lor mwa. Li dan delo la. Ale, ale, nou kontign, nou fer li ladan la. Wi. Ah, verse 6. Ekout mwa, verse 6. Ekout bien, pa distre. Mon âme est abattue au-dedans de moi. Be avek bann leprev, bann leprev ena, pa pou manke sa, bann fami de Die. Me nou, nou bizin ena letan avek Bondie. Leprev pa pou manke sa. Li dir koumsa, verse 6, "Pourquoi t'es abattue, mon âme?" Li koz ek so lam. Telman traverse, telman gagn leprev, telman gagn sa, gagn lot. Be li, ki ti dir, "Pourquoi t'es abattue, mon âme?" Li koz ek nam la. "Et gémis-tu au-dedans de moi?" Kifer? Espère en l'Éternel, et je te louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Mon âme est abattue au-dedans de moi. Aussi, c'est toi que je pense. Get David so bann traverse ki li fer. Me, ena enn zour, verse 9, li dir, "Le jour de l'Éternel m'accorda sa grâce." Lerla ki li fer, la nuit, j'ai chanté ses louanges. Tann sa bien, bann fami. Pa arete. Pa nou dir, kouma dir, louanz la, ladorasion la, bizin dan labous sa. Bizin dan labous sa, bann fami. Get li la ki li fer. Lanwit, dan lanwit, dan lanwit la, li pe leve. Mo isi, mo gagn sa boukou souvan. Lanwit, kouma mo leve, enn louanz rantre la. Lerla mo pa bizin kriye for dan lakaz, se pa ki li dan mo leker. Mo fer mo louanz, mo fer seki mo bizin fer. Be lerla li rantre, get la, Bondie inn donn nou sa. Li dir koumsa, li dir, "La nuit, j'ai chanté ses louanges, j'ai adressé une prière à Dieu de ma vie." Ki nou bizin fer, bann fami? Ekout bien. Ekout bien. Ki nou bizin fer? Ale, dir. Dir. Amen. Dir. Ah, kan to dan sitiasion difisil, ki pou fer? Res dormi, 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 dormi. Pa res dormi, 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 problem, sitiasion pa pou manke sa, hein. Sa pa pou fini sa. Tank ou la ou dan enn konba, ou la ou dan enn konba, ou dan enn konba la. Ou bizin met ou zarmir de konba. Mo gagn enn zoli kado ki ou bizin met sa zarmir de konba la, Efezien 6 la, enn kad mo gagne depi Ostrali. La, mo pou ankadre sa, mo pou met sa, kouma ki vini rantre, dir, "Be sa, be ki ena isi, solda, lager, pou lager, pou konba." Wi, lager, konba, parski bann fami kone zot inn anvway mwa sa. Alor, kan mo fini kad la, mo pou montre legliz kouma sa ete. Alor, Efezien 6, verse 10, ou met ou bann revetir ou dan sa bann zarmir de konba la, lerla ou pran, ou les li lor oumem. Pa tir li, met li enn kote, lerla ladverser pe vini, pe fer konba avek ou. Alor, nou la get li, li dir sa. David inn travers boukou, li, hein. Zot kone ki linn traverse, li avek sa Goliath la. Zot kone, lir Labib dan 1 Samuel 17, ou pou trouve boukou, boukou. Lot zour, papa ti pe rakont sa boukou, boukou dan Zedi. Moiz, ki so traverse, konbien konba li fer pou sa pep la. Li kontigne fer sa bann konba la. Kan bann la fer mesan li, li fer mem li lapriyer, li fer mem lapriyer, li fer mem pou sa bann pep la. Si ou lir sa Ansien Testaman la, ou pou trouve dan Nouvo, Ansien Testaman, tou ena sa lavi de priyer, bizin ena sa. Efezien 6, verse 10, ou bizin get ou Labib inpe, o nom de Zezi. Alor, isi, li dir koumsa, hein, je dis, mon rocher, pourquoi marcher sous l'oppression de l'ennemi ? Me tousala pa pou marke, sa pa pou fini sa, bann fami. Pa pou fini. Me le 43, 43, akote de la, li dir koumsa. Li dir, 11 la, ok. Verse 5, verse 5, li dir, regarde ankor enn kout, deziem kout. Enn kout, deziem kout. Ale, li dir sa. Li dir koumsa, hein, mes os se brisent quand, non. Verse 11. 11, 11 mem, papa. Non, dernie, sa dernie, dernie som la. Ah, dernie som, wi. Non, som 42, bann dernie finision la. Wi, dernie, pourquoi t'abats-tu, mon âme ? Et gémis-tu au-dedans de moi ? Nam la, li koze limem. Kan ou trouv ou pe gagn bann konba dan, ou pe dir, "Me kifer mo tris koumsa? Kifer mo gagn sa? Kifer mo gagn sa?" Parfwa, ena tristes vini, hein. Li vini parski nou travers bann sitiasion, tousala, li vini mem. Me lerla, nou pou bizin boukou lapriyer, boukou laparol de Die, pou nou kapav rekonforte, parski Lespri Konsolater, li la pou konsol nou leker, pou konsol nou. Li pa sorti enn sel kou sa, kan mwa mo pe koze koumsa la. Non, li pa enn sel kou sa. Ou persevere ladan, letan ou persevere ladan, Lespri Sin avek ou, li redonn ou sa lafors, sa laviger la, li donn ou sa lafors, sa laviger la, li redonn ou sa. Parski nou pe viv dan enn laser imin, bann fami de Die. Nou pe viv dan enn laser imin, nou traverse, kouma mwa mo pe explik sa koumsa la. Hein ? Pourquoi t'abats... Me linportan la, li rekoz ar so nam ankor. Ah. Li koze. Wi. Apre, rekoz ar nam ankor. Ankor. Pa tou pase sa, li rekoz ankor. Ankor. Wi. Alor, li dir koumsa, wi, li dir koumsa, "Il est mon salut et mon Dieu." Li dir sa. Wi, kifer to dezespere, kifer to abat. Parski nam la pe kontign abat, li rekoz ar li ankor. Oh. Sa ki inportan la. Bien, sa, sa, sa. Verse 5, verse avan, li dir li. Wi. Nam la pe kontign abat. Wi. Li rekoz ar li ankor. Li rekoze. Li rekoze ek nam la. Zot konpran la ki pou fer bann fami? Kan zot trouv zot pe gagn bann, nou, mo pe dir nou la, mo pe dir nou, mwa avek ou, nou, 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 nou. Nou, lerla, nou koz avek nou Bondie lor sa. Pourquoi t'abats-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi ? Kifer li pe koz ar so nam mem la? Espère en l'Éternel, espère en Dieu. Samem repons la, bann fami. Zot tande la ki dir? Espère en Dieu. Ale, redir sa, dir sa nou tou. Ale, redir sa nou tou. Ankor. Espère en Dieu. Quand je louerai encore, mo pou loue Bondie. Hein? Wi, ankor. Ankor. Wi. Bizin reloue. Quand je louerai, mo pou loue twa ankor. Mo pou loue twa ankor, Zezi. Mo pou loue. E li kontan nou, papa. Bon, nam la abat avan. Avan. Nam la abat, ah wi. Lerla Bondie inspir li, lerla li dir sa ki bien dir. Wi. Rekoz ar nam la. Wi. Li rekoz. Konpran la. Apre, nou pe loue Bondie, apre, ti pa kone ki pase. Nou kontign loue, sa ki David dir la. Samem. Samem. Fer enn violans a oumem. Samem. Fer enn violans. Tristess, dekourazman, to pa kapav reste la. Amen. To bizin ale la. Nou pou loue mo Bondie ankor. Amen. Donk, nou tande bann fami, nou pou loue nou Bondie ankor. Nou pou loue nou Bondie. Kan pe travers bann eprev, bann sitiasion, bann tribilasion ki pe traverse lor later, kan mo'nn fini, mo'nn deza, mo'nn dir ou sa, ou pa pou marke, ou kontigne loue ou Bondie. Ou kontigne pa les sa lam la abati, kouma David inn gagne, parski li'nn traverse, li osi, kan nou get Labib, ou nou pou get so lavi, nou pou kone dan Ansien Testaman, dan Nouvo Testaman, dan bann som ki li'nn ekrir la, so bann traverse ki li'nn fer, li mete ladan, bann fami de Die. Li met tou, pou lerla nou, sa ki nou, nou bann traverse ki nou fer, lerla nou gagn nou bann repons, ki nou bizin fer, ki nou bizin fer, bann fami? Kouma? Loue Bondie ankor, loue Bondie dan tou bann eprev, dan tou bann tribilasion, dan tou bann sitiasion ki nou pe traverse toulezour. Kan nou pe leve gramatin, nou pe gete, nou pe trouve, be lerla nou pe, ah, get, mo Labib ouver dan Som 84 la, mo ti deza ekrir li, nou dir, la osi li pou koz sa. Alor, Som 84, apre mo pou terminn lor la, Emily. Ale, que tes demeures sont aimables. Ki nou bizin fer enn swa ladan. Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Que tes demeures sont, mo'nn dir taler la, pa fer neglizans pou laprezans de Die, bann fami. Mo'nn dir sa parol la, get li ladan. Get li ladan. Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. To prezans, kouma li bon. Kan nou fer enn swa se matin, nou vinn dan laprezans de Die, kilt dadorasion, nou vinn kilt dadorasion, nou fer louanz, adorasion monte, nou pe ekout laparol de Die, ki pe koz boukou kot nou nam, kouma nou bizin ena loue Bondie pou sa lam la ki Bondie inn donn nou la. Toulezour kan nou leve gramatin, nou lev nou lame avek nou Bondie, dan sa gran lesiel la, nou lev nou lame, nou koz ek nou Papa, nou dir li tou seki nou bizin dir li. Ou kapav pou dir sa avek enn dimoun, plito si ou dir sa avek Bondie la, Papa la, ti pou pli bon. Li pou pli bon sa, li pou ekoute. Abe, Segner li dir, fais de l'Éternel tes délices, il donnera ce que ton cœur désire. E fini to dir li, dir ar limem sa, olie ki to al partaz bann problem partou. Partaz li avek limem. Partaz avek limem, dir tou avek limem, ek sa gran Die Toupwisan la, bann fami de Die. Hein, li la pou ekout nou lapriyer, li la pou ekout, exos nou lapriyer. Li la, sa bann demann ki to pe demann a Die la, pou to lekor fizik la, pou to lekor fizik, pou to lavi spiritiel, pou to lavi materyel, seki to bizin, to pa ankor gagne la. Papa, to kone, to'nn dir mwa, mwa enn zanfan adoptif dan Galat 4, verse 6, dan Romin 8, verse 15, to'nn dir mwa enn zanfan, mwa enn eritie, Segner. Mo Papa ki dan lesiel, to'nn donn mwa an parti, me to kone ki mo bizin, Segner. Mo plas tou mo konfians dan twa. Mo fer mo demann a Die dan lapriyer. Mo mem mo lev mo lame avek mo Papa ki dan lesiel. Parski nou pa kapav ezite pou dir li sa, pou kapav dir li tousala dan lapriyer. Nou bizin dir li sa, bann fami de Die. Azordi, si nou pe tande, nou abitie tande dan tou bann mesaz, bann serviter, servant ki pe prese, Papa pe prese, Zezi mem, ki li dir ki li bon, ki li agreab pou de frer de demeure ansam, samem ki nou fer enn swa, nou vinn dan laprezans de Die ansam, nou vini, nou pa reste, si nou pe travay, ok, nou pa'nn kapav deplase, me seki nou bien konpran tou kiksoz dan lasazes de Die, dan lamour du Christ, nou konpran tou seki bizin konpran. Pou enn personn ki dan bann difikilte, ki dan bann problem, li avoue tou, li dir tou. Nou, aster kan nou pe dir sa avek nou, nou pe fer enn par, nou pe donn li enn koudme, enn ed. Kot nou bizin fer li enn ed, nou fer li. De tou nou leker, nou fer li. E Bondie ki li fer, li fer enn rekonpans a noumem. Li fer enn rekonpans a noumem. Tou seki ou fer, oumem ou pou gagn sa rekonpans la. Ou pou gagn sa rekonpans la. Ou lir dan ou lakaz, Proverb 25, verse 21. Ou gete ki rekonpans ena kan ou fer bann bien, kan ou fer bann dibien. Mem personn ki pe, mo pa kone kouma tret ou, me selman ou, anfan de Die, ou bizin pena sa bann lot kalite natir la, bizin ena natir de Die. Ou lir Labib, kan ou lir Labib. Mwa, enn zour kan mo pe dir sa Proverb 25, mo ti asiz la, mo ti gagn sa. Lerla mo ti oblize pratik sa. Mo ti met sa an pratik, mo ti oblize met sa an pratik. Pou boukou zour, mo met sa an pratik, me rekonpans li vini dan mo lavi, li vini. Li vini. Alor, nou kontigne. Que tes demeures sont aimables, Éternel, la présence de Dieu. Mon âme soupire et languit auprès des parvis de l'Éternel. La présence de Dieu. Mon cœur et ma chair poussent des cris de joie. Mo leker, mo laser, savedir mo lekor, li avek twa. Passereau même trouve une maison. L'hirondelle trouve un nid où se dépose. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu. Heureux ceux qui habitent dans ta maison. Heureux ceux ki fer enn swa. Li abit dan to lamezon. Ils peuvent te célébrer encore. Li kapav selebre twa. Se matin, depi nou vini, nou pe selebre nou Bondie Papa. Nou pe selebre nou Zezi. So Lespri avek nou. Enn deryer lot, bann louanz monte. Oh, sakaraba, seke, debe, kara. Zezi kontan nou, li dir, li kontan nou, bann fami de Die. Li kontan nou. Alor, heureux ceux qui placent toi, leurs appuis. Nou plas tou seki nou pe dir, nou plas tou nou konfians avek li. Plase avek limem. plase avek limem. E si ou gagn dimoun ki bien, bien dan lasirans avek Bondie, dan lapriyer, dan laparol, hein, dan lalouanz, dan ladorasion, dan larevelasion ki li kapav donn ou, pou kapav eklere ou avanse dan lavi, ou pa rekile, avanse dan perseverans, dan lesperans avek ou Bondie. Hein, samem ki nou pe atann, nou dan enn perseverans. Alor, li dir koumsa, ere seki plas toi, leurs appui, ils trouvent dans leur cœur le chemin tout tracé, seki plas so konfians dan Bondie. Samem ki mo mesaz, se plas konfians dan Bondie. Plas konfians dan Bondie. Alor, nou plas nou konfians, sakenn de nou la, li peti, li gran, mo'nn deza dir sa, kanmem bann zanfan tou, hein, zanfan tou la, ou ena paran, ou ena tou. Ou personel, boukou fwa mo'nn dir sa, mo dir zot, plas zot konfians, zot mem, lir zot Labib, priye, vinn lekol de zanfan, tousala, mo ansegn bann zanfan la pou fer sa. Bann zanfan pa neglize, pa fer neglizans dan nanye, pa fer neglizans. Alor, pa fer neglizans. O nom de Zezi, pa fer neglizans. Lorsqu'il traverse la vallée de Baca, il la transforme en un lieu plein de sources, et la pluie le couvre aussi les bénédictions. Mersi Zezi pou tout le benediksion pou lezanfan de Die se matin ki la dan laprezans de Die. Mo prononse, mo dekrete, mo deklare tout labenediksion ki lafami de Die pe atann. Lafors ogmant pandan lamars. Pandan ki nou pe marse, nou pe persevere la, lamars pe monte, pe ogmante, pe ogmante, pe ogmante. Il se présente devant Dieu à Sion. À Sion, kot sa? Dan laprezans de Die mem. Hein? Dan laprezans de Die mem, à Sion. Dan laprezans. Il se présente devant Dieu. Ou nou, enn par enn, sakenn de nou, li ale, li met li devan laprezans de Die. Alor, li met li devan laprezans de Die. Alor, li dir koumsa, lafors ogmante. Hein? L'Éternel des armées, l'Éternel des armées, écoute ma prière. Ou bizin dir sa. Écoute mo lapriyer. Seki mo pret lorey, Dieu de Jacob. Sa, Dieu de Jacob la, se nou Die sa. Se mem Die sa, seki bann la ena zot Die la, se mem Die, nou'nn aksepte Zezi dan nou leker kom nou Segner, nou Sover, nou'nn ouver leker. Nou pa trouv li la, ou pa pou trouv li, me se Lespri la, la, li donn koudme, hein. Li donn koudme, le sang de Jésus kouver nou tou, kouver legliz, kouver Papa Seblin avek lepep de Die. Anou tou nou priye ansam inpe.